Dyma ni ta, Bencampwriaeth y Defaid. Y Texel oedd o Steve Masur ag y bydwa Aberhonddu. Y Dutch Texels oedd o Steve Masur a pencampwyr allan o'r adran y brydau cyfandirol. A dyma ni y foment fawr. Y Bentex! Y Beltex, Dutch Texel neu'r Texel sydd wedi syrenu ym Bencampwriaeth y Defaid. Iowan! Sir Gar yn ei Sydd wedi cael ei? Y Cymro o Sir Gar yn ei gwneud. Good boy, Iows Meirion a Llunos. Ac eleni eto bryd cyfandirol fydd y ffefr yna, ond pwy fydd yn dathlu? Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. A dyma ni nawr, y foment fawr, y Prif Bencampwriaeth. Fe ddechreuon ni gyda 471 o beiri wedi ymgeisio i gystadlu, a nawr i ni nôl i 4. Mae tynged yr holl gystadleuwyr nawr yn nwylo un dyn, Reinald. Ydy. Y beiriad, Mr Glyn Owens. Reinald, dyle'r rhain fod yn brawd iawn o'r safon sydd ger bron y beiriad yma heddi. Bysyn ni'n gallu magu beth fel un, sy'n ni'n brawd yn un. A fe hefyd? Ie. Blaw, gobeithio fe Glyn ddim wedi gorffen cyn i ni droi rownd tro ma. Ie, mae fe mynd wrth trwyddyn nhw'n gyflym iawn, ond fi'n credu un dywel bach, mae'n gwybod pwy yw enillydd yn barod, mae wedi trin o thrafod nhw, mae'n gwybod yn dweud. Bydd Glyn yn fanwl iawn eto mynd drwy hein. Sy'n ni'n feddwl bod o'n gwybod yn ei ben lle mae o'n mynd o'r cychwyn wrach, blaw mae di handlo nhw gyd gynt. Ond maen nhw nawr yn gwobrwyo Daniel Jarman, rhyw bron gellu Aberhonddu, a mae nifer uchel bwyntiau yn Sied y Defaid dros y ddau ddiwrnod diwetha. So llongyfarchiadau fe hefyd. Ie, chwarae teg i Daniel. Dwi'n meddwl bod o di ennill llawn o blaen, sy'n ni'n meddwl. Ie, a chwarae teg iddo fe, achos mae fe'n lot o waith i gael y peiri i gyd yma yn y sioe yn dweud. Chwarae teg i Daniel. Yeah. Ond i fynd nôl i'r Prif Bencampwriaeth, ni'n gwybod bod da ni Wickham yn Dorset o Swydd Sussex, a wedyn mae da ni 2 bar yn y canol, un o'r brydau cyfandirol a'r llall o Pwysa'r Cigydd, a'r 2 bar o deulu'r hol Caer Lywelydd. Ie. Ie. Sy'n ni'n neud yn hun a un o'r 2 bar yna sy'n dychymyd i. Blaw, mae Glyn yn dal i fynd i handlo y Suffolks efo Daniel yn y 5 allanau cyn neud i benderfyniad. Mae'n edrych fel un o'r 2 bar canol sy'n ni'n feddwl rei mae'n handlo ar hyn o bryd. O adran Pwysa'r Cigydd? Ie. Maen nhw'n edrych yn bar da. Wel, o bosib felly fod yn goron dryfflig i'r teulu yma, achos maen nhw wedi ennill y ffeiriau Prif Bencampwriaeth y tro cyntaf iddyn nhw gystadlu nôl tua 2004 a wedyn eto 2011. Sgwn i a fyddan nhw'n neud y goron dryfflig heddi. Mae'n edrych yn debygol, ond pwy a oer all unrhyw beth ddigwydd? Fedrith unrhyw beth ddigwydd. Da ni wedi gweld hyn o blaen pawb yn meddwl bod un par yn mynd i ennill a mae'r beirniad yn mynd efo beth arall. Yn rhoi sioc i bawb. As ti fi gweill weithio os e'n cael surprise fach? Na, mae hynny wir. Ond hon yw Eisteddfod y Defaid, a dwi'n siŵr bod eu calonau nhw yn eu gyddogen nhw nawr. Dyma pam maen nhw'n gweithio mor galed, yn dyfe, dros y misoedd diwetha yma, ar gyfer yr eiliad hon nawr. O ie, mae nhw gyd wedi gweithio i fod yn y cylch yma, yn y diwedd fel maen nhw, yn lot o waith caled yn mynd i fewn i baratoi'r defaid yma. A cael eu cyflwr nhw'n iawn ar y diwrnod. Unwaith maen nhw'n cyrraedd 10 o gloch, dyna maen nhw'n dweud. Glo man sy'n rhyngddyn nhw nawr. Mae nawr yn mynd i fynd amdani, dwi'n meddwl. Pwysa'r Cigydd? Ydyn nhw'n mynd i ennill? Yr adran yma mynd i ennill unwaith yn rhagor? Nhw sydd wedi ennill dros y 2 flynedd diwetha, adran y Pwysa'r Cigydd. Mae'n mynd i roi di law arnyn nhw unwaith eto i gyd, sy'n ni'n meddwl. O, dwi'n crynu fan hyn, a mae fe'n cadw ni ar flaenau'n trad. Ia, ddim yr oer ni sy'n crynu. Nage! Nage! Mae'n twmo yn y cylch yma wan. Dyma beth mae'r cystadlu mae'n neud i ni gyd, efe. Mae'r dorf nawr yn tywelu wrth ddwylio y foment yma.
Glyn Owens yn ychwanegu chydig o ddrama i'r sefyllfa nawr. Ie, mae'n trio matcho nhw fel pare hefyd, dwi'n meddwl, gweld I gwynebau nhw'r un fath wrach. Ie, a gwneud Mae'n hylendod. agos ys ni'n feddwl, rhwng y ddau ganol nes ni'n meddwl. Mae wedi camu nôl. A am y tro olaf. I fi fod yn anghywir tro mawr. Edrych ar y ddau bar canol mae'n gwneud. Mae'n mynd ymlaen a mae'n... O! Cyffwrdd o fi tro olaf. Rheinald, be mae fe'n neud I ni? Gewn ni weld wan, fydd o'n... A dyna ni! Pwysa'r cigedd yn wneud I unwaith yn ragor. A theulu'r hol o Gair Lywelydd. Ie, chwarae teg ddyn nhw, safon da iawn. Diolch o galon, Rheinald. A ni rhithro draw I gael gair dyn nhw. Ond nhw'n emosiynol tu hwnt yn gynharach a fe fyddan nhw'n emosiynol nawr, dwi'n siŵr. Well, you two, what a fair. I'll start with you, you can have a moment. Come on, you've got to sum up how you're feeling now. Just brilliant, absolutely brilliant. Chuffed to bits. And the third time you've done it? I think so, yeah. Johnny? Yeah. It's all good fun, isn't it? I'm sure you'll have a lot of fun on the way back to Carlisle this evening. Will do, yeah. Yeah? Yeah, I definitely will do that. Yeah. What does it mean to you? It's brilliant, absolutely brilliant. So it is, it's good. And how many of these have you got? We brought 6 pair here this time, so... And 2 in the final. Yep. That's fantastic, Yep. isn't it? And it's good. Yeah. Well, keep up the good work. Thank and you. a massive congratulations Cheers. to you. And safe journey home. Thanks. And behind here we have Mr. John Hall himself. Well, come here, you. Amazing. Thank you. Yeah. Yeah. You've bred these? Sorry? You've bred these? You've been competing all these years? 25 years you've been competing? Something like that, yes. Yeah. And you must be proud of them, working so hard now. Yeah. But you're still at the helm, still keeping them together. Well, I watch a lot. But you've taught them everything they know. So, well, they know anyway, don't they? People like this, it's instinct, isn't it? They know. And it's, it's experience and practice and hard work. A lot of hard work. Joanne's got a bad back and Johnny's got a bad knee. Typical of working with sheep. But they keep going to the bitter end. Of course, yes. Yes. Determination. Yes. What's the secret to your success? I don't know really what the secret to my success is. I suppose it's the fact that I've lasted 60 odd years. Like since I left school, doing the bit, yeah. Llongyfarchiadau mawr iawn. Congratulations. Thank you. Thank you. You have to learn some Welsh. That'll be difficult. Well done you. 2 pairs in the championships very and winning much. overall. Yeah. Fantastic. Da iawn. Thank you.